Mariari Jefferson G. Oronce Edward P. So, Monday ngayon. Yan na, April April 14. 14. Yan na, Lunes Santo na din po ngayong araw. Yan na, ngayong araw po ay graduation ng ating kapatid na si Jefferson. So, graduation siya ng grade 12. Sa pasukan ay college na po siya. Yan, si Jefferson. Hello po. Graduate na. Matutuloy ka sa college? 50-50. Hindi pa sigurado sa college? Oo, hindi pa sigurado. Hindi pa sigurado sa college. Yan na, naghanda po kami na kahit kaunti lang na pagsasaluhan namin. Si Mama ay nagluto ng, niluto, Ma? Salami tsaka Kepalto? Yeah, si Mama po ay nagluto ng kalamay tsaka palitaw. So tayo ay bumili naman ng isang bilaong pansit Malabon. Yun lang po yung ano, yun lang po yung handa ni Jefferson ngayon. Yung pagsasaluhan namin. So gagawin namin doon sa bahay kila Lola. Wala po kasing space dito sa bahay, kaya doon na lang gagawin. Yan, mga toto. So mapapanood nyo po yung video nung nag-graduate sila. Ipapakita ko sa inyo. Ito po. Let us remain standing for the singing of the Philippine National Anthem and Himno ning Kapampangan, to be led by Mark Dave C. Castillo, 12 Youths with Honors. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. pong mabiyaya at magrasyang hapon sa inyong lahat. Metung pong karangalan na kayabe da kayu ngeni, na makasama ku pu kayu ngayon. At kanina sa procession, e ku pu pigil ing mangalua. Medyo emosyonal ku pu na ding papalub kami ri ma'am, ampo pu reng kekatamung teachers. Uling deni pung anak yu, ila pung mumunang mag-graduate na grade 12 keni pung kekatamung San Juan Baño High School. Palakpakan tala pu. Balamu kapilan pa itang pangarap tamu na mebitasa ya ngeni. Uling anyang 2018, meniwala kayu pu kanaku, ne. Anyang 2018, menakit kayung pag-asa at ngeni pu, apin na pu ini itang fulfillment. Apin na pu ini itang katuparan. At kaya kanaku pu pamanungkulan, apin pu ini itang konsuelo ku na meging kabahagi ku ketang pangarap da reng anak tamu. At meging kabahagi ku ket ngeni pung aldo ngeni, ne. At siyempre pu, bibie ke ing respetu keng kekatamu pung masipag, malagu, at dedicated na principal ning kekatamung San Juan Baño High School. Palakpakan tayu pu, Doktor Wanda, ma'am. At nung nukarin naman pu ngeni ing kekatamung high school, mekilala ne pu, mirarasta na keng PASDAM, even keng CLRAA, uli pu keng collective effort da reng kekatamung San Juan Baño High School teaching force. Palakpakan yu la reng kekayung teacher. Salamat pu ketang pamikatagun na binie yu kanaku anyang 2018, ampo pu nyang 2023, ne. Siguru pu, ini na ing talwing magsalita ku keng arap yu bilang kapitan na ning baryu. Uli keng tutuki ku pung marap kekayu, metung tana pung vice mayor kanita, ne. E yu pu bibili ing pamikatagun a ini na misan mu datang keng bie tamu. Nung atin ku pung pengari keni, atin ditak a tampu kanaku, panupaya yu na pu, tau tamu mu misan magkamali at ala pung perpektung manungkulan. Pero bilang kapitan yu pu, diptan ku pung mitmung lugud ampong kapagkumbaban ing pung responsibilidad na binie yu pu kanaku. At nung nukarin ya pu ing baryu ngeni, kayabe kayu pu karin, at palagi kayu pung kayabe karetang pangarap na pung Kapitan Froilan. Ne? So, kekayu anak, lalakwan ke ing challenge bilang mumunang grade 12 o magtapus keng kekatamung school, ne? Mangarap kayu, at mangarap kayung matas. Sana datang ing aldo, and I claim, ne? And I manifest na ikayu ngan, mayari kayung college at agawa yu ing pangarap yu keng bie. At datang ing aldo, ikayu tindo keni bilang guest speaker na magpatune karetang sakripisyu yu, na magsalita karetang tutuking graduates, na ikayu nang maging inspirasyun karela, ne? Mangarap kayu at palagi unahan ye ing Ginung Dios kareng kekayung gagawan at gawan yang sentru ing Ginu kareng pangarap yu. Bakanita malaut ing dasan yu keng bie. Congratulations, anak, ne? Kekayu pung pengari, e tala pu susukuan deng kekatamung anak. Ita ila pung pag-asa tamu reni. Ne pu? At bilang metung a pengari, potang nung nanu man ing dasan da reni keng bie, kalupa nang Paring Ronald at i Ma'am Rona keni, siguradung itamu pu ing makonsuelu, itamu pu ing maligaya, pag-akakit tamu reng anak tamu, estable na la at masanting na la pu kabilyan keng karelang break. Congratulations pu kekayung pengari. Dakal pung dakal a salamat keng pribilehiyung akaharap da kayu. Thank you very much pu. God bless San Juan Baño. Hipolito Renz. Mariari Jefferson G. napanood nyo na po yung video. Kaya ngayon ay pupunta na tayo kila Lola. Eh, si Ian, kasama natin. Si Pauline, nanu kila Lola Nitang. Hindi siya makakasama. Hello, sabi mo sana, babay ka sana, dali, babay. Babay ka sana. Babay ka dito, babay, babay, babay. Dito, babay. Sabi mo, babay. Wala sa mood. Eh, mga tito, dadaanan namin yung palabok, tapos kita-kits tayo doon sa bahay nun. Babay ka muna, dali. Babay ka muna, babay. Babay, dali, babay. Babay na, babay. Sakay ka doon sa motor? Sama ka? Alright. Tita Emily. Kunan ko ne po. Yung palabok, kukunin natin. Kalamansi ng call time. Okay. Sana po. Lot. Thank you po. Mayat ka na. Thank you po, tita. Okay, balik mi na yung palanggana. O, sige. Thank you po. Ay, ito po yung mga handa ni Jefferson sa kanyang graduation. Ito po ay luto ni Mama, paritaw. Ito, may sauce na agad. Tapos yung binili po natin na isang, ito, palangganang pansit Malabon. Sama daw siya, sama. Tsaka itong kalamay. Ito po, luto ni Mama, tsaka ito. Ito, binili po natin. Hindi na po tayo nagluto. Ayan. Ano sila, oh. Hello. Magkaya lang, merienda. Ano lang po to, merienda lang. Wala kaming nilutong kahit na anong ulam. Naubo. Iya po. Kayo po, Tita Maribel. Okay. Iya po, si Lola. Hi. Good afternoon po sa lahat. Nakakain na. Merienda lang, merienda. Oh, ang malaki, ang dami. Sarap. Kain ka din. Sayang, di lang nakauwi si Papa. Bawal siya mag-absent. Ay. Kaya, Ma. Kaya po, kalami. Ali po. Kaya palto ya po ini metung. Kakain ka. Ay, kain na muna tayo. Hey. Hey, kakain. Siya. Hindi kain na. Kakain siya. Para sa Jeff, ha? Ay, tayo ka, Papa. Yan, Merienda po, merienda. Congratulations po sa kapatid ko, si Jefferson. Hanggang ngayon na yun, plato na yun. Oh, plato na po. Ay, Pel, magmerienda na, Pel. Tsaka naman, sige. Ay, naman. Uy. Ay, yung kain mo yan. Ay, ma, makata, sobra. Sobra pala siya doon, yung photo, pera ka mo. Ate, guys. Malati. Rex. Nanay mo lang. Ay, dali. Kain ka na. Eh, po, ano? Yung sakyan na to. Ay, po, sino yung kuya mo? Ay, puso. Abo, nilabasan ko bukas. Ang kuya. Mami, sana kasi masyado. Nangyari nga anak. Anak na to, ang mga kaila. Ito, anak yung sobrang pari. Kain po tayo. Pansit Malabon tsaka kalamay. Tagalog. Ita rin pangilain da bisita ng apo mu. Ay, kumain na. Tanwar. Sarapan. Congrats din po pala sa tito ko. Yung bunsong kapatid ni Mama. Kaya nag-graduate din po siya ngayon. Ayaw mu? Ha? Ayaw mu? Ito po. Kain po. Lagyan naman kayo kulot, luklukan. Nalukluk la. Kaya na, Lot? Tingin kayo po. Mama na kayo? Wala nang bangko. Tayo para presko. Ay, ito nang bangko, may pangkain. Tindahan. Aliw pa? Pota siguro. Kain po tayo. Lakas ng ilaw. Sarap talaga ng ano, yung pansit Malabon. Doon sa pinagbibilhan ko. Sarap. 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 Eh, si Papa, kausap ni Mama sa cellphone. Ito po. Hindi nakauwi si Papa. Sabi mo, yan. Ayun pa. Ayun pa, liga. Kailan? Wala. Wala. Kaya may kausap si Papa dun sa trabaho niya. Nice. Kain ka, Ian? Kakain ka? Ayun, no? Kakain si Ian, no? Ian. Sarap. Sarap. Ian, mag-hi ka, Ian. Ian, Ian, hi. Hi. Mag-hi ka, dali. Babay na lang, babay. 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 Babay, babay. Babay. Babay, babay, babay. Babay. Medyo nag-ano po si Ian, sipon. Ayan, babay ka. Babay daw, babay. Babay daw, babay. Babay. Wala eh. Ano, Jeff? Ano kayo mo? Ha? Mag-charge. Sige. Sige. Magkain ka ng sandok. Kung kutsara ka pa, sige na. Tapos na po kami nagmerienda. Yan na, busog ang lahat. At yan, congrats ulit sa kapatid ko, si Jefferson, na naka-graduate lang ngayon. At siya, mga luto. Sa susunod, malalaman po natin kung makakapasok ba siya sa college. Malalaman po natin kung matutuloy siya. Yan, pasalamat ka muna sa mga viewers natin, Jeff. Salamat po sa mga viewers ni Toto. Maraming salamat po sa panonood ninyo. Malaking suporta po yun para sa mga videos niya. Sana patuloy po kayong, ano, sumuporta sa kanya. Thank you po ulit. Yun. Yan, mga tutu. So, maraming salamat sa inyo lahat. At kita-kits na lang po tayo sa susunod na video. Bye-bye!